Komin sæl og blessuð. Og hér erum við stödd og ég. Og þú ætlar að hlusta svona. Þú nennir ekki að hlusta lengur. Taktu tímann og segðu mér svo hvað þú jægst lengi yfir því. Kannski varstu bara með allan tíma. Það er svona alltaf skemmtilegra að menn hanga með mann allan tíman. Ekki svo að skilja að maður hafi svo mikið að segja. Já, ekki annars. Hefur maður ekki bara mikið að segja. Höfum við ekki bara öll heilmikið að segja ef upp er staðið. Þegar upp er staðið. Ég myndi segja það. Og af hverju er það nú? Nú, við erum í lífinu. Og lífið hefur alltaf eitthvað að segja. Það er bara lifandi kringum okkur, hvort sem okkur líka það betur að vera. Og við erum inn í þessu lifandi lífi og við hljótum að hafa eitthvað að segja inn í þessu lífi. Það er þá eitthvað meira lítið að þeim að það ekkert að segja með alltaf blússandi lífi í kring sig. Þannig að það kemur alltaf eitthvað út úr öllu sem sagt er. Það er ekki ennast rétt hjá þeim. Rétt, segja mann, maður hefur ekkert vitið þessi maður. En ég er búin að sjá það í gegnum tíðina að hafa allir heilmikið vitt. Og ég hef ekki kynst einni einustu manneskju að þetta í dag sem aldrei hafði neitt að segja. Hún taldi sig ekki hafa neitt að segja. En svo byrjaði hún. Og þá kom bara ljós hún bara gat greint frá mörgu. Okkur. Nú var því að eins og vorum að tala um áðan, hún er í lífinu. Og lífið er fullt af öllu. Misjætt hvað menn sjá út úr lífinu. Og sumir vökull þar en aðrir. En þeir sem eru mjög vakandi þar, að þeir koma heima kvöldi dags með hverja skáldsögun eftir öðru, eftir annari. Það er svo mikið að segja. Bara það sem augun námu, það var bara heil bók. Og hverjum einasta degi. En okkur finnst þetta nú ekkert merkilegt vegna þess að við erum hverjum degi inn í þessu lífi og það er bara svona. Og sumum gefið, það er allir alltaf gefið að mislega hvað menn gera, sem er alltaf þannig mál. Mönnum er gefin augu og eyru og munn og allt saman það og þeir sjá með augunum sínum og augunum vekja athygli. Þetta var ekki merkilegt, segir munnurinn vegna augnanna sem að syndi eitthvað. En svo er einhver annar þarna í grennd og hann sagði, vá, maður svakalega er þetta flott maður. Sitt hver afstaðan að sama tilefni. Af hverju? Það er náttúrulega fyrst og fremst ástæðan svo að það liggur misvel á mannum og þegar menn er ekki góðskapinu sínu þá vilja þeir nú láta það koma fram munn og svo framvegis. En sumir eru alltaf jákvæðir og að þeir eru alltaf jákvæðir þá er það sem þar kemur út munn jákvætt. Og það breytir öllu. Það er svona, vill nú líka hírgamenn, líka á við. Öndvertið, það er ekki mikið verið í þetta. Og annað eftir því, það sogar úr mönnum lífið. Af því það er að soga lífið úr honum og henni sem talar svona.
Við sjáum að þetta ekki glaðasta fólki í heimi. En við erum samt í lífinu og vinnum með lífið eins og við kunnum. En sumir sjá lífið sem líf og af því að þeir sjá lífið sem líf þá líka vilja lifa því lifandi. Og þá breytist svo margt í fegurð fyrir þessu fólki og það kemur sína bóka kveldi dags með innra með sér og það ekkert nema skemmtilegt. Undvertið þrasaran og reiðigjörnumanninn sem kemur allt svart og sigurlaust með sér heim og bókin sú var alveg hrikaleg. Ég einhvern tímann og hún kannski heyrti þetta, ég allavega var svolítið talað um tímamanni. Það verður gott að skrifa niður svona hugsanir sínar og ég fór út í þetta. Ég skrifaði allt sem hvernig mér leið og svo hætti ég þessu nú og þetta stóð nú í einhverja mánuði og maður var með þessa skruddi inn í skápið og svo ákvað ég að kíkja í hana maður. Vá! Það var einn mjög hneykslaður. Því hvernig þessi sami maður hafði hugsað í þessu og hinu ástandinu sínu og það var bara ekkert gott. Þetta maðurinn. Annars var þetta rosalega lærdómsríkt, þannig að það má alveg svona hvetja mig í þetta og ég lærði alveg helling af þessu. Maður sá alveg bara biksvartan gæja, ekki á hörund, heldur bara biksvartur inn í sér, inn á milli. Þannig að maður sveiflaðist upp og niður í þessu öllum saman. Þá var maður bara þannig. En þetta var löngu áður en ég kynntist Jesú og hann í dag hjá mér og þetta ekki til lengur neitt svona hjá mér. Þetta dettur maður hænufett niður og fer svo hænufett upp en sekkur ekki niður í dýpstu skurði og svo bara upp til skían á milli. Ég var nú kannski ekki alveg svona svakalega krefur en svona maður sökk nú oft nokkuð djúpt og fór svona nokkuð hátt á milli en það ekki lengur. Maður svona jafn frá degi til dags. Það náttúrulega í nástaða. Manni bara líður vel í hjartanu sínu frá degi til dags. Og akkur líður manni svo vel í hjartastunna þegar maður ræktar samfélagið við Jesú. Svo sé enginn sem segir mér að gera það. Og það þarf ekki lengur að segja mér að gera það því ég þekki Jesú svo vel. Og nú hlóstu. Hvernig geta maður þekkti Jesú vel? Þetta nú bara vísbending til því sjálf sem þú veist ekkert Jesú. Ég þekki mjög vel. Og hann alltaf með hvatningarorð á öðrum og að þeim búin að segja svo mörg hvatningarorð við mig að þá ég oft að hvetja menn. Það mér finnst gaman að hvetja menn og þegar ég að hvetja menn það hvest ég sjálfur og ég kann vel við það. Þannig þú sér það þessu og þú veist að þetta satt, þú sér það þessu að þú ræður öllum það hvernig líða þín og núna ætlar þú að fara að venja þig á það þegar þú lappar í fallega umhverfinu þínu, já þú ætlar að sjá fegurðina þarna var fugla flögri maður sköpun Guðs. Ég man eftir því þegar ég var að byrja gönguna mín, ég má segja að ég hef verið að byrja gönguna. Og ég hef líka oft talað það að ég átti ekki pening fyrstu mánuðina, 1,5 árið. Og átti nú ekki alltaf mikið að borða, en alltaf fekk maður nú eitthvað. Þannig því ég var að koma út úr húsi í Hafnarfirði,
Í kveldi dags ætlaði að labba bara heim eins og ég gerði. Það var alveg grimmdar gattur úti maður. Ég man eftir það var alveg svakalegt frost. Akkurat þegar ég kom hann út. Og ég svona, var ekki viss hvort maður fengi eitthvað að borða það núna. Og hvað heldur að hafi þá skeð? Alveg svoleiðis grimmdar frost og miður vetur og kemur ekki fljúgandi þröstur maður. Og sest á grein rétt hjá mér og syngur svona fallega fyrir mig. Hann var alveg svoleiðis hnöttóttur að spiki. Það bara fór ekkert á milli mála. Og hvað heldur að hafi skeð þá? Jú, þá talaði drottinn til mín og sagði: Konráð, sérðu þröstinn þarna? Og ég kvað já við, og búinn að vera með augun á honum svolítinn tíma. Hann sagði: þú sérðu að ég fæði þrestina. Úr því ég fæði þrestina. Ekki efast það eina stund að ég mun ekki sjá þér fyrir fæðu. Þetta var svakalega flott maður. Og maður trúði þessu náttúrulega alltaf innra með sér, þetta myndir lagast. Og hérna ég enn, hvað er 40, hvað er þetta langt síðan? Já, það er komið yfir 20 ár síðan. 22-23 ár síðan og þú sér að þessi meiri sem er öndurhögg í dag og svolítið þykar kinnar. Þannig að þetta fór allt vel. Þá fær maður vísbendingar frá Guði sem maður einhvern veginn veit að komið þaðan og ég fekk náttúrulega staðfestingu vegna þess að hann sagði mig frá því að hann væri að tala og ég þekki röddina. Það var uppörvaður maður sem gekk þar sem eftir var heimleiðis. Og svo breyttist þetta allt saman og ég fór og fóra og síðan hef ég snúið að borða. Ískápurinn minn yfirleitt alltaf fullur af öllu sem ég þarf bara. Og það hefur verið þannig síðan. En ég ekki tekjuhæsti maðurinn á öllu Íslandi, ég get alveg sagt þér það. En ég hef alveg nóg. Og ég get alveg sagt þér það að ef ég hef nóg, þá er ég bara sáttur. Það langar mér ekki kannski neitt meira. En svo náttúrulega koma púkarnir upp og þetta náttúrulega gengur allt úr sér og það þarf að endurnýta. Þá byrja sama hugsunin, hvernig ná maður nú að leysa þetta. En maður hefur huggunin þetta. Því að maður horfir bara tilbaka og segir þetta hefur nú alltaf leyst einhvern veginn og það lítur að leysast líka. Þetta ekkert annan hugreisting. Þannig séð að vera að tala sannleika við sjálfan sig að því maður þekkir hann sem maður tilheyrir. Og hann hefur bara aldrei brugðist. Hann sagði mig, Konni, horfðu á þröstina það. Ég sá alveg spikfeitt kvikindi maður. Ég fæði þröstinn og maður fór nú ekkert á milli mála. Hann hafði nú að éta. Ætti ég þá ekki líka að fæða þig? Já, hann hefur gert það. En hérna við segjum þetta gott. Það er að detta inn stund hérna. Og við höldum að sá fram einhvern tíma sinna. Einið í sæl.